sabuk pengaman telah dipadamkan. Namun kami ingatkan untuk tetap mengenakan sabuk pengaman jika Anda duduk. Pesawat ini dilengkapi dengan satu kamar kecil di bagian depan di sebelah kiri dan dua kamar kecil di bagian belakang sebelah kiri dan kanan. Oleh karena penerbangan ini adalah penerbangan tanpa asap rokok, Anda dilarang merokok di kamar kecil dan setiap kamar kecil dilengkapi dengan alat pendeteksi asap. Terima kasih atas perhatian Anda. Dear passengers, the seatbelt sign has been switched off. However, we would like to remind you to fasten your seatbelt whenever you are seated. This aircraft is equipped with one lavatory in the front cabin on the left side and two lavatories in the rear cabin on the left and right side. As this is a non-smoking flight, smoking in the lavatories is strictly prohibited, and each lavatory is equipped with a smoke. Penumpang yang terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta. Waktu setempat telah menunjukkan pukul 17:16.
Ada perbedaan waktu 1 jam lebih lambat antara Jakarta dan Denpasar. Kami minta kepada Anda untuk tetap duduk sampai lampu tanda kenakan, sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat ini berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami mohon untuk berhati-hati saat membuka tempat bagian seat di atas dan mengenal seluruh barang-barang bawaan Anda sebelum meninggalkan pesawat agar tidak ada sesuatu pun yang tertinggal. Kami ingatkan bahwa Anda tidak diperkenankan merokok dan tidak mengaktifkan telepon genggam sampai Anda berada di dalam gedung terminal. Atas nama Lion Air, Captain Mama kan mau bawa tas. dan seluruh awak pesawat yang bertugas mengucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Lion Air yang akan datang. Terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama kami. Selamat jalan dan sampai jumpa.